यारी मुंडिया शाम नू जट्टी ने तेरे खत फूकते हो फिर दी रकान देख चिल कर दी ना कोई पछतावा फेस वेखी उठते। ये तड़क ना जाए। और ये भी मैं कह दूं, शहनाज ने हम सबका जॉब छीन लिया है, चैट शोज कर रही है, वहां पे भी वायरल हो रही है। कुछ तो हमारे लिए छोड़ दो डियर, पहले आप अवार्ड तो ले लो अपना मोस्ट डिजर्विंग डिजिटल पर्सनालिटी ऑफ द ईयर। Yeah, baby. शहनाज जी कितना अच्छा लग रहा है, आपसे बेहतर कोई अवार्ड जीत ही नहीं सकता था। चैट शो भी कर रही है, उसमें भी वायरल जा रही है, हर जगह वायरल जा। अभी सोच रहा हूँ कि मैं सब्जी बेचूं, क्योंकि अब तुमने चैट शो जोन भी कैप्चर कर लिया है। कोई ना, धीरे धीरे सिंगर भी बनूंगी, सब कुछ बनूंगी, क्योंकि मल्टी टैलेंटेड हूँ ना, तो बनता है ना, सब करना है हमें। क्यों नहीं यार, है ना, जिंदगी छोटी है यार, है कि नहीं? अच्छा हाँ अच्छा मुझे बताओ, 2-3 लाइनें गा दो ना हम लोग के लिए यार। क्या गाऊं? कोई भी गाना जो दिल में आता है ना, गा दो। हमारे जो लोग हैं तड़प रहे हैं आपको सुनने के लिए। इनफैक्ट ऋषि जी ने बोला कि देखो सिद्धा, तुम खाना नहीं खाओगे रात को जब तक तुम शहनाज से गाना नहीं गवाओगे। ओके, मेरे अनरिलीज्ड गा दूं? अनरिलीज तो माने रिलीज हो जाएगा यहाँ पे। हाँ चलेगा? नहीं बिल्कुल नहीं। अरे इनको अनरिलीज अच्छा लगेगा। जो रिलीज हुआ है वो ऑलरेडी वही सुना देती हूँ। ओके वो तो Thank you, Rishi. All right, so let's do this. ताली बजा दो यार. Come on, everybody. So digital personality of the year. एक गाना हो जाए, शहनाज जी. मुझे भूल चुका है, लेकिन I will try my best. जितना भी. वे तुसी खरे तू पैरे तोड़ी यारी मुंडिया शाम नू जट्टी ने तेरे खत फूकते हो फिर दी रकान दे
कर दी ना कोई पछतावा फेस वेखी उठते हो मेरी अख ने सिरोना रोना की चोबरा ना ही तेरी जट्टी नू कोई काट रड़की हो वहम सी के छड्डिया ते मर जावांगे जट्टी दी तका अख भी ना फरकी। थैंक यू। क्या बात है। शहनाज जी कुछ और बोलना चाहिए अवार्ड के बारे में? हाँ थैंक यू बोलना चाहती हूँ लोकमत वाले लोगों को कि मुझे अवार्ड दिया एंड मैं डिजर्व भी करती हूँ। वो तो हम जानते हैं। ये प्राउड वाली बात तो है राइट। हाँ एंड दूसरी बात ये कि मेरे फैंस मुझे दिन रात इतना एक्टिव रहते हैं, मुझे सपोर्ट करते हैं, तो उनका सबसे बड़ा लाइक उनका ही है। तो फिर एक और चीज़ मैंने याद की थी। हाँ मैं ऐसे ही एंटरटेन करती रहूँगी जितनी देर मेरी सांसें चलती है। थैंक यू गाइस। क्या बात है। और सांसें बहुत टाइम के लिए चलती रहेगी। शहनाज जी थैंक यू सो मच एंड वी लव यू यार। थैंक यू सो मच। All right, most influential interior designer, Rohina Hira, Indian entrepreneur and social influencer who made a name for herself as the... ये आपके सारे माइंड में क्या करतूतें चल रही हैं मैं जानना चाहता हूँ। आ जाओ। अरे give it up for girl power. Suddenly मेरे हाथ में प्रेशर बढ़ा दिया है। But okay, hi Shehnaaz. रूपाली कुछ गलत अभी माइंड तो पढ़ने ये वाली लोग है। स्टेज पर है, आप लोग कुछ गलत मत सोचना। ओके। You guys be careful. Got the point. Okay, here's what I want to do. So now we have 1, 2, 3, 4, 5 people on stage only, तो इन्हीं के साथ करते हैं. And I want everybody can do this together just because you don't doubt me. I want everybody. Rishi, let's start with you. I want to be like very mindful right now and hoping this is an emotion and a moment in your life that you are happy, right? You're happy right now. I want you to give me a number that comes to your mind right now. 1. That's it. Just one. It can be like a 4-digit, 5-digit big number also. Okay. 1,500. 1500. Yeah. If you guys have your phone in your hand, you can do this with me so that everybody's on the same page. 1,500. Okay. We add that with Rupali. लेके आओ फिर नहीं चिप लेके आओ। Oh, my mom's such a huge fan of yours. Mom, this one's for you. You know, I've been watching Sarabhai versus Sarabhai, and then to see Anupam, I'm like, is this the same woman? Like, how? And sorry, I just had to say this when I see you first and meet you first. So I want you to give me a number that you relate to. It's just close to you. Number 5. Do you want to give me just 5, or you want to make it like 5555, or just like 55, or like 5900? 5900. Just because I ask you to change doesn't mean you have to change. This is for everybody. Okay, so you say 5900. Can we all add 5900 and you should get 7400? Everybody? Yeah, somebody is doing this with me, right? Thank you. Shehnaaz, give me a number. 12 12 पक्का आपको बदलना है अपना माइंड? नहीं 12 क्यों 12? ऐसे ही अच्छा लगता है मुझे, दिखता है मुझे फोन पे बहुत ज़्यादा दिखता है। You find it, you feel it's lucky? Yes. Numbers, yes. So let's add 12. I'll come to you in the end. Of course. Siddharth, give me a number. मेरा नंबर है 1979. 1979. Does everybody get 10,591 on their phone? Should we take a number from audience as well? प्राजक्ता एक नंबर बोलो वहां से। जोर से प्राजक्ता। 2706 birthday plus. So everybody at 13,297, right? Yeah, I'd ask you to take the phone only. And here's what I want you to do. For you, I want this to be random. I don't want you to think of any date or a number that's important to you. Because politicians के लिए numbers बहुत important होते हैं. तो आपके लिए मुझे ये random रखना है. I want you to close your eyes and just press random numbers on your phone. As many as you want. Close your eyes, keep. That's too many. You can stop now.
a lot of them, but you can announce this number so people who are adding can add it. It's 1401204. Oh, that's a huge number. Can you repeat that again? 1401204. 1401204, and let's press is equal to. It's 1414501. Does everybody get 1414501? 1414501. Now this could have been any number. You guys could have given any number. आपने 12 बोला, 11 भी बोल सकते थे. Correct, पर आपने 12 बोला. आपने 5 को फिर चेंज कर रहे 5900 कर दिया. आपने पहले 1 बोला फिर चेंज कर दिया. Is it any way possible कि मुझे पता होता कि आप क्या नंबर्स देने वाले हो? Impossible. तो एक बोर्ड पे मैंने एक नंबर ऑलरेडी लिख के रखा था जो वहाँ पोडियम पे पड़ा हुआ है. मैं लेके आता हूँ. मैं आया तेरे लिए, मैं आया तेरे. बाबा कोई तो हेल्प करो मेरे लिए. सॉरी मैं वापस नहीं करूँगा. That is 1414501. Everybody. Ladies and gentlemen, the illusion and magic of Suhani Shah. But you know what? बोलो. But you know what? It had to be this number only and not any other number. क्यों? मैंने आपको बोला to think about somebody who is special to you. आपने किनके बारे में सोचा? My mother, Rashmi. You don't have been... Okay, Rashmi, your mother. Oh, That's R-A-S-H-M-I, Rashmi, everybody. And the number, it says Rashmi. R-A-S-H-M-I. क्या बात है यार. जोर से दोस्तों. Wow. That's Rashmi, the one you're talking about. Your mother. Your mother. Thank you so much. हाँ? I really want to meet how mother ने क्या खाकर पैदा किया. जरूर कुछ अच्छा खाया होगा. पक्का. Thank you so much Suhani. Thank you. ये रहा तुम्हारा अवार्ड. और thank you so much Shehnaaz. Thank you Rupali. Thank you everybody. Sorry मेरा माइक तो बिल्कुल बंद. है वो हम बनाते हैं. ताली बजाइए मैडम के लिए. और बोलिए मैडम कैसा लग रहा है यहाँ पे जीतकर? Amazing. Thank you so much, Lokmat, once again. I remember years ago, you recognized me with this award, and I think as one of the first media houses to actually give such an incredible platform to all of us content creators and influencers. So big thank you from me and the entire industry.